Паян республикӑри 3628 ачаллӑ ҫемье патшалӑхран пулӑшу илет. Ҫитес ҫултан вӗсен шучӗ икӗ хут ӳсмелле. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура пӗлтерчӗҫ. Уйӑх пуҫламӑшӗнче Раҫҫей Президенчӗ ачаллӑ ҫемьесене уйӑхсерен паракан укҫа-тенкӗпе тивӗҫтересси саккуна улшӑнусем кӗртнӗ. Унпа килӗшӳллӗн ҫемьери тупӑш кашни ҫын пуҫне пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫерен икӗ хут сахалрах пулсан патшалӑх пулӑшу парать. Халӗ ку виҫе пӗр хут ҫурӑ ҫулталӑк ҫурӑччен тӳлеҫҫӗ ӑна. Ҫулталӑк ҫурӑран виҫҫӗччен 50 тенкӗ. Улшӑнусем хыҫҫӑн 3 ҫулчченех тӳлӗҫ. Пособи пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫе чухлӗ пулӗ. Саккун ҫитес ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнче вӑя кӗрет. Михаил Игнатьев пӗлтернӗ тӑрӑх, уйӑхсерен паракан укҫа 9541 тенкӗпе танлашать. Пулӑшӑва 7600 ҫемье тивӗҫӗ.